chant des voyageurs. À nous les bois et leurs mystères, qui pour nous n'ont plus de secret. À nous le fleuve aux ondes claires, où se reflète la forêt. À nous l'existence sauvage, pleine d'attrait et de douleur. À nous les sapins dont l'ombrage nous rafraîchit dans nos labeurs. Dans la forêt et sur la cage, nous sommes 30 voyageurs. Bravant la foudre et les tempêtes, avec leur aspect solennel, qu'ils sont beaux ces pins dont les têtes semblent les colonnes du ciel. Lorsque privés de leur feuillage, ils tombent sous nos coups vainqueurs, on dirait que dans le nuage, l'esprit des bois verse des pleurs. Dans la forêt sur la cage, nous sommes 30 voyageurs. Quand la nuit de ses voiles sombres couvre nos cabanes de bois, nous regardons passer les ombres des Algonquins, des Iroquois. Ils viennent, ces rois de notre âge, compter leurs antiques grandeurs, à ces vieux chênes que leur âge n'a pu briser dans ses fureurs. Dans la forêt, sur la cage, nous sommes 30 voyageurs. Puis sur la cage qui s'avance, avec les flots du Saint-Laurent, nous rappelons de notre enfance le souvenir doux et charmant. La blonde laissée au village, nos mères et nos jeunes sœurs, qui nous attendent au rivage, tour à tour font battre nos cœurs. Dans la forêt sur la cage, nous sommes 30 voyageurs. Quand viendra la triste vieillesse, affaiblir nos bras et nos voix, nous compterons à la jeunesse nos aventures d'autrefois. Quand enfin pour ce grand voyage, où tous les hommes sont rameurs, la mort viendra nous crier « Nage !» Nous dirons bravant ces terreurs, dans la forêt sur la cage, nous étions 30 voyageurs.